Berai laimani kisa se kisa sal habwi thangkha, chwng thangma se 5:30 o, hinkhe ba swrapsa se ma berai lai sio. Bwrwi kisa se swrapsa se chwng. Swrapsa ni bagwi. Swrapsa. Short video, ani khe ama short video se bana bonai. Chwngno khai rwdi di. Chwngno 6 taka khanwi ni bondo khai rwdi di. Chwngno nangkha chwng khe tini oro. Okay, checking khai bwrwi khe manjakha ta, get out khe horjakha ta. Bini se kaka. Video aswk clear wngliya, blur blur wngwi tongo pura. Next time tei waisa berai phuru tei kisa kaham khe video khai phunuk anw norokno.